Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kizi jani de dostlar, menin qasımda adettegidey fanattar dostlar. Davayte dostlar, like'larınızı smela basındar, kanalga tirkelindir. Bugün bizler Roblox'lar qaray jalgastıratın bolamız, yağni bizler taksi bostamız dostlar. Давайте міндетті түрде 15 мың лайк, 20 мың лайктан асырамыз. Сіздер оны білесіздер. Давайте көрмей жатпасыңыздар. Және де мына жерде миссия орындалған екен. 1000 долларымды алып аламын. Достар, қараңдар, сыртта қазекеңдер жиналған екен. Қараңдар, қазекеңдер бай дейм, Lamborghini, оны Сиена ма, бірдеңе ғой деген. Да, қараңдаршы, базар жоқ, семейный машина алу керек. Оу, Камаро бар екен. Мен мынау кімнің Lamborghini? Қыдай, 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 тым жақсы. Қараңдаршы, біз өткен бөлімде Lamborghini сатып алған болатынбыз. Енді қасымызда Ferrari тұр екен достар. Ferrari мықты ма еді, Lamborghini мықты ма еді? 7-2, 7-1 жұлдызды. Так, достар, біздікі тюнинг жасалған жоқ, әлі комфорт, манфорт қойылған жоқ. Тюнинг жасауымыз керек. Бізде 142 000 ақша бар, яғни доллар бар. Ferrari мықты ма еді достар? Комментария жазып кетіңдерші. О, маған телефон соғып жатыр еще. Кеттім, ойбай, ойбай, ойбай. Так, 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 мынау сыртта екен. Кеттік, ойбай, кеттік, кеттік, телефон соқты. Ана бәрі кетті ойдым телефонға. Походу бәріне бір мезетте соғады ойдым телефон деген. Так, кеттік, ал шулатамыз. Lamborghini мен бірінші рет телефонға бара жатырмын достар. Бірақ Lamborghini мен бар ғой, ақша көп жиналмайды. Неге екен достар? Ананы новыйдан сатып алғасын ба, или тюнинг жасамағасын ба? Так, телефон қайда жаңа? Телефонға дұрыс келе жатырмын. Да, иә, дұрыс келе жатырмын. Так, короче достар, білмеймін, жиналмайды да ақша. Ал гелікпен болса сразу жиналады ғой, тюнинг жасалғасын ба деп ойлаймын бір шетінен. Так, енді мынау мына жақта екен ғой. Так, ұшып келе жатырмын, ұшып келе жатырмын. Қараңдар, бір бала келді мынағанда. А, жо-жо, өтіп кетті. Кеттік, кеттік, қарындас, кеттік. Доктор дейді, 28 секунд бере ма не? Масқара, 28 секунд тұсыр. Үлгерем ба, ну? Жақсы жүретін болғанса, секунд аз бере ма, не пілі? Эй, үлгерем ба, 16 секунд қалды тұсыр. Үлгеру керек, келдік пәчті. Масқара ғой, ну деген? Жай, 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 жай. Йо, 8 секунд қалғанда келдік қой, брекейн, Lamborghini. Оо, 11 000 долларын. Ағы алдық қой, 7-8 екен. Бізге, короче, достар, мына ішінде бір фанат отыр, Алексила дейді. Бізге енді достар кішкене ақша табу керек. Қараңдар, мысалына 4-8-ді аламын Lamborghini мен. Мынау пустой Lamborghini ғой, енді пустышка десек те болады. Яғни тюнинг жасалған жоқ. Енді қазір осы 4-8 қазір ана қалаға қанша апарады деп ойлайсыңдар? Гелікке мысалы 3000-нан 3000-дай береді ана қалаға болса. Қазір мынаны көреміз. Мынаған да 3000 берсе, онда екеуі бір деген сөз. Егер екеуі бір болмаса, онда мынаған тюнинг жасау керек деген сөз. Достар, қараңдар, мына бизнесмен 1.5-ға көтерілді. Қазір мына жерге әкелеміз, қараңдар, бірталай жер жүрдік, 1.5-нан түскен жоқ әлі. И мына жерге тоқтадық, қараңдар, 3000 бермесе, онда гелик мықты деген сөз. Қараңдар, гелик уже 3000 беретін еді мынандай жерге. Қараңдар, қазір мен тексеріп көрейін сіздерге. Бүйтеміз, ой, так, машина қайда? Гараждан. Ой, гаражға кіріп кеттім ғой мен. Гаражға кіріп кеттім ғой. Так, машинамызды аламыз. Міне, гелікті шығардық достар. Қараңдаршы, гелік брутальны. Мысалы, мына жерден басқа бар ма? Жаңағыдай 4-4 бар екен. Міне достар, қараңдар. Ол бірақ бизнес емес сияқты. Мынау не пілі? Үндіс пе? Жарайды, механик екен ғой. Механик аз беруі мүмкін достар. Бизнес болғанда жаңа алып кететін едік. Жарайды, механиканы көрейік. Геліктің дауысы бөлек, а? Гүрілде ба? Ай! Бірақ төңкеріліп қалады, бұны түсіру керек деп әлі жүрмін ғой подвескасын. Бұл енді гелик полный тюнинг жасалып тұрған машина. Менің фанаттарымның көбі достар тюнинг жасамайды екен, просто ақша жинап машина сатып алып жатыр екен. Барлығыныкі, көбінікі пустышка екен достар. Мен мысалы бір машина аламын, оны тюнингтаймын. BMW-дан бастаған болатынбыз. BMW-ны тюнингтадық. Енді гелик алдық, геликті тюнингтадық. Енді достар біздерге Lamborghini-ді тюнингтау керек, яғни Lambo-ны. Мынау 2-0 беріп тұр екен. Жалпы баратын жері сондай бір алыс, екеуі бір деуге болады. Қараңдар, мына мана 1700 берсе, мынаған кішкене бір көп береді. Енді 1.5 аз беру мүмкін, сәл енді 500 доллар деп есептейік. Қараңдар, қазір 2 болғасын. О, 6-6 тұр екен мына жерде. Қараңдар, қазір мынаны қараңдар, 3000-дай береді шығар. Әне, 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 айттым ғой. Гелик көп береді достар. Қазір мынаны көрейік. Ишанның жұлдызы аз жаңа.
Karandar da ikiden ölüken. Na gelip be küçük akşa jineyim bar go. Hey işte telefon soğup jatır. Huday ay. Ha baratın jağımızda ken kakras. Jaray jaray ikiyüne de ülgeretin bolduk. Karandar kaz simel akşa jine olamış. Bizde uja 159 000 dolar bar dostlar. Tak ikiden ölüden sürme gürek nanı. Смел апару керек, массаж, массаж ана мына қоссайш, бәрі бар ғой, гелікті бәрін салтық көткенде түйінің жасап, уақ, жолынан адасып кеттік, ештің етпейді, ештің етпейді, екіден түсіп кетпей, ой-ой-ой, тұрып қалса жаманда анау. Келдік, міне. Давай, түс, екіден өл, қараңдар, 5000-дай береді жарына, айттым ғой, 6000 депті, вау. Так, енді телефонға қараймыз, и сол жағымызда екен, а, оң жағымызда екен, аха, не тұр ғой, картада көрінді. Не деген мынау қызып жатыр достар қараңдаршы. Лайктарды асырдыңдар ма? Давайте лайктарды басыңдар ке. Ламборгинийді өзгертетін боламыз, түйнектейтін боламыз, бірақ біздің мына ақша ешқандай ешбір нәрсеге жетпей қалады оған. Мынау аз екен мынау. Мынау аз береді. 5000-дай береді шығар көп болса. 3000 ба елей. Көрейген. Айттым ғой не. Себебі аз жерге апардық қой біз. Давайте, короче, 200 000-ға дейін жеткізейік, сосын түйнектейміз машинамызды. Мынаны алып кетейін. Спорткарлармен жарысып көру керек еді. Түйнекте қалсын достар, жарысамыз. Мен сендерге қазір осы видеоның соңына дейін қараңдар. Бір уақытта айтамын, сол уақытта жиналыңдар, сондай жерге бұйырса сходка жасаймыз деп отырық. Мына жақта көп қазақтар қараңдар. Мына екеуі де қазақ, әне Нұрдәулет дей ма, аты кім? Нұрәділ дей ма. Көп қазақ достар мына жерде. Бәрі осы жерге кіріп алған, такси боста жүр. Мана да бірталай фанаттарымды көрдім. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, бізде 170 000 болды. Мынау қанша береді? 1.5. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бір аунап тұрды деген осы екен ау, а? Жарайды, мына 1.5 бизнесмен 3000 береді жарсың. 3000 береді жарсың. Біраз жер ғой енді, аунап түстік. Дегенде 1800 бар, жұмот екенсің бар ғой, бизнесменсің ғой. Ақшаны аямай беру керексің ғой, біз сияқты бір таксистерге амалын күнін зорға көріп жүрген, әрең көріп жүрген таксистерге беру керексің ғой деп астынан новый гелик мініп алған дейсің ғой, да такси айтып жүр дейсің ғой сонымен. Так, 4-4, 3-9 адам таңдайтын болдық қой қазір. Так, мына жақта пожарный ма, медсестра ма, бірдеңелер тұрған сияқты ғой, что-то. Так, ой, кілең. А, пилот көрейікші, пилот бар ма екен? Дәл осы жерден телефон соқпайды ғой маған. Пилотта тіп-тік алып кете қоятын. Так, мына жерде 1.8. Ой, бұның бәрі мелшітеніп кетті ғой. 171 000 бар достар бізде. Жете ме екен түйнекке, барып көреміз ба или, а? Мына гелікпен негізі таксовать еткен жақсы да, тез дамисың. Манағы неге, Ламборгиниге қарағанда, ой, 8.8 дейді. Ламборгинийді қашан сондай 8.8 қыламыз екен? А? Давайте достар, қазір мен түйнекке барып көрейін ал. Гаражға кіреміз. И изменитьке кіреміз. Қараңдар, изменит. Басқа машина Ламборгинийді аламыз. Вау, достар, Ламборгини әдемі да. Так, мына жерде бізде қараңдар, 7-те 1 жылдыз, 730 аттың күші бар және де 350-мен жүреді екен. Бізге ол үшін тюнинг турбоға кіруіміз керек. Бір турбо жоқ деп, но турбо екен ғой. Қараңдар, 132 000 дейді мына биг турбо. Сонда 5 скорость қосады, бірақ 1200 атты күшін береді. 132 000 күн емес па? Мына 360-қа жүреді. Мына 350-мен жүреді. Жарайды, так. Турболардың өзін көріңдер ғой бағаларын. Жарайды, назад. И роскошқа кірсек, бұлар бізге жұлдыз қосады тек. Ат күшін қоспайды. Сіздерге жұлдыз қосады. Қараңдар, біз жұлдыз маңызды ғой да бізге. Ат күшіне қарағанда өзі күшті жүр ғой. Қараңдар, мынаны қоссаң жылдамдық қосылады екен. Не ат күш, мына екеуін бәрін істеу керекпіз ғой, короче, бар ғой. Так, біздерге бар ғой, енді тюнингтауымыз керек. Светін өзгертейікші. Светі жасыл түс ұнап тұрды. Мынандай бір қою жасылдар болды. Вау, міне. Неге мынау жабық тұр? А, ашық екен ғой. Қараңдар, жасыл түс әдемес па Ламборгиниге? Бая мытада осындай қылып қоятын едік қой мытада. Или қызыл ма? Қызыл енді қызылды әдемі негізі. Бірақ жаңағындай бір сары өзінің фирменный түсі, бірақ мынау таксиске аумай кетеді қараңдар. Міне фирменный түсі осындай ма еді, оранжевый ма бірдеңе болатын еді ғой. Так, маған мына жасыл ұнап тұр, мына жасыл қарағанда да ашық лайым жасыл дейді. Мә, маған телефон соғып жатыр, ойбай. Каз, алло. Манағы жердесің ба? Давай, алып кетемін қазір. Так, достар, бізге телефон соғып жатыр. Жасыл Ламборгини шығарамыз, жүгіреміз. Давай. Мә, мен ана қалада жүр екенмін ғой да. Жарайды, үлгерсек барамыз, достар. Телефон соғып жатыр.
Әйтеу бір тюнинг жасап алсақ та болады ақшасына. Есік қайда шығатын? Я, жасыл әдемі екен да, қазір басқасын әдемілейміз. Моторларын күшейтеміз, сомен кам жылдамдығын көретін боламыз. Максималды жылдамдығы қазір 200-ден асады е, мына максималды жылдамдығын бірінші көріп алу керек. Кәм мына жерде апарып көретін жол бар ма? Міне, мына жерде апарып көрейін қазір. Қараңдар достар, 200-230-ға дейін барып тұр ғой. Міне, мына жерде көрейік қазір үлгере ме? 200-ге шығарып. 200. Ай, жол бітіп қалды достар, апарат мына 200. Ана неше деп тұрды? 300 деп тұрды ма? 300-ге енді апармайды ау. Апарам екен. Осын жол керек те бізге. Так, көріп тұрмын таксист. Келе жатыр, күте тұр қазір. Мына жерден қысқартсақ қалай болады екен? О, мына Lamborghini-дің достар, бір жақсысы, жақсы жүрек. Тюнингтамасақ, о, біз басқа жолға түсіп қойдық біз ғой. Тюнингтамасақ та жақсы жүреді достар, мынау. Еще ыңғайлы да бұрғанда. Бұрғанда бар ғой, повороттарда төңкеріліп кетпейді, асты деген низкі ғой сосын. Сондайға өте керемет машина. Так, мынау үлгердік пе? Үлгердік қой, доктор, сен артқа қарай кетесің ғой, я, мынау ғой. 28 секунд, йо! Мыналар аз береді несі? Lamborghini машинаңа қарай бере ме достар? Комментарияға жазып кетіңдерші секундты. Сендер мысалы басқа да бір Chiron-дармен жүрсіңдер ғой, жаңағы Bugatti-лармен. Неше секунд? 12 секунд па? Смело ғой да. Ой, мынау мына жерге екен ғой. Ой, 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 8, 7, 6, давай! Давай, давай, давай! У-у-у! 7 секунд қалды. Жарайды! Оу! Мынау мынандай береді деп ойламадым достар. Так, тағы да гаражға кіреміз. 184 мың ақша бар. Телефон соқса болды, тек кетеміз тек. Магазин автомобиль келіп кетіп қой. Так. Магазин автомобильде мана Ferrari қанша тұратын еді? Мен Lamborghini-ні қымбат па достар? Мен кеше Lamborghini, мына Ferrari ма? Мана осы меді тұрған жоқ, мынау емес қой. Мен әйтеуір 401 деңе мың қалдым ғой мен. Мынаны алдым ғой міне. О, 401 деңе мың болды. Жарайды, бұның астында ма екен Ferrari? Арзан ба, қымбат па жаңа менің қасымда тұрған? А, қымбат ау деймін де, мыналар ау деймін, походу қымбат болып тұр. Осы Феррари ме жаңа менің қасымда тұрған? Иә, осы ғой, походу. Бұл бірдеңе, қараңдаршы, жарыстан ұтып алған ба, сондай бірдеңе. Сондай да бола ма не? Комментарияға жазып кетіңдер, мен түсінбеймін. Так, свет спойлер бәрін жаңдай жасыл қыламыз. И свет колесасында жасыл қыламыз. Ойбай, жасыл қыламыз деп қой, свет колеса екен, оны қара қылып тұра береді. Аха. Сосын колесасын жаңа мынандайға ауыстырып едік қой, титанкісін көрейікші, дұрыс басқа титанк бар ма? Өзінің классигі мынандай да, ерсілеу да, мына өзінің мына титанк әдемі болып тұр да кішкене. Спойлер қоямыз ба? Спойлерді көрейік қазір. Мынандай спойлер қоюға спорткарға. Мынандай қоюға болады екен, қара, мынау да болады екен более менее. Ой, мынау енді жұтыр, мынау да жұтыр. Мыналар болмайды уже. Дәл өзі ғой достар, қараңдар, мынандай спойлер бар ғой. Негізі мына спойлерді қоймасаң өзі ашылу керек қой спойлер. Бірақ мына спойлерді бізде мынада ашылмайды ғой, мата дейсің ба, баяғы маталарды бір ашылатын еді ғой. Жарайды, осы спойлерді қоямыз, әдемі болып тұр. Сосын так знак крышкасын өзіне өзгерттік, ана үстіне такси деген жазу ғой. Дизайнды көрейікші, мынау не дизайн деген? Не дизайн? Платы дейді, прикин. Дарк лайт, дарк дегенге қоя ғой, мен түсінбедім. Артқы плата ма? Арты екен ғой достар, қараңдар, ақ қара. иә түсіндікті. Так, висата езди сток түсіруге де болады екен астын, қараңдар. Көтеріп қойдық қой біз өткен геликтің осындайын түсіруіміз керек достар. Осыған қойсақ қалай болады екен? Тіреліп қалмай ма екен өзің? Бірақ стогы жақсы болып тұр достар, негізі бар ғой, стогы жақсы. Так, сосын кампер дейді. Аяғы қисаяды ғой, қараңдар, мына қара. Аяғы қисаяды, себебі аяғы қисайғанда керек емес, аяқ жеп қояды да қой, шынайы өмірдегідей. Так, сосын VIP деген жазу бар екен артында, қараңдар. VIP сатып алсаң, походу, қараңдар, VIP сатып алсаң смело любойын отырғыза бересің ба достар? Комментарияға жазыңдаршы, VIP сатып алсаң любойын отырғызасың ба адамның 10 жұлдызға дейін, мына такси дегендерін, қараңдар. Солай болып тұр ғой, жазып кетіңдер комментарияға, может сатып алармыз. Комментарияға жазып кетіңдер тек. Так, сосын фар дейді, фар ксенон қоямыз, қараңдар, көк күмбек болды, вау. Ой, сделано деп қой, тұра. Так, фарға келдік қой жаңа. Фар, қараңдар, демон, ананы қара, мә, қызылдар бар екен. Неге жабық тұр? Пропуск сатып алу керек екен ғой, да? Так, бізге $500 мынаны сатып аламыз фарды.
Біздер тонировканы жапсырып қойдық. Мен телефон соғып отыр досы. Сигналын да өзгертеміз достар. Сделана дейміз. И VT дейміз да телефон соғып жатыр достар. Біз деген такси дәл қасымызда екен. Жарайды, жарайды. Так, так, так. Гаражымыз, гаражымыз. Ой, гаражға қайтадан кіріп кеткеніз. Так. Lamborghini шығарамыз. Әл турбо зат қойған жоқпыз. Жақсы, так. О, мына жақта да бір Dodge мен жүр ғой. Dodge мен американский машиналар. Так, осы бір жерлерде тоже шырылдап отқан телефон. Қайдасың? Амалас. Кетіп қалған ба? А, мына жақта екен ғой. Йо-майо. Так, оңға қарай. Магазин жақта жүр ме? Сондай бірдеңе екен, достар, үлгерем бе? А, жа, гараж сол жақта болып тұр ғой. Мен сол жақта жа спавн жасағанмын ғой. Жарайды, жарайды, жарайды. Үлгеру керек, достар, анаған. Үлгеруім керек. Магазин жақтамын дейді. Так, осы жол шығар. Қателеспесем. Lamborghini mi? Tiz barasın karangdar. Jıldam gotik. Tak telefonu karab jüremiz. Mi mına jaqa gitip koptum. Bəsi jıldam dep koyam. Oy, ülgermek tiyaqtımız o nağan. Onğa qaray gitu kerek eken biz qo. Bulay qaray. Aa, ana ana jerde tur eken qo. Yopta. Ketti dostlar, maksimalni skorsun osı jolda köremiz qarañdar. Qarab oturıñdar. Burulıp qalmasaq. Qara 220 250, 260, 270, 280. Мә, кете береді екені. Рекен. Мұның мұқты екен, достар. Олай, тенек таған жоқпыз біз әлі. Қайда соғып атысың сен, әу. Келдік бе? О, әл жетпеген екен біз ғой. Ту, аэропорттың қасында тұр екен ғой. Қарап алмаппыз ғой. Жарайды, жарайды. Аэропортына жақта үлгереміз, үлгереміз. Әне тұр аэропорт. Давай, давай. Пилот болып тұр ғой соғып атқан. Pilot, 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 давай, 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 жылдам, жылдам. Lamborghini мен келе жатырмын, брат, күтші мені. Кетіп қалмаш. Ат мені басыпсама, брат, келдім міне. Үлгерем бе, достар, қараңдар. Үлгерем бе? Pilot, бана не пілік, кім соғып отқан маған? Жоқ, уже үлгермей қалдым. Ай, балта. Құттай күтпейсің бе, кішкентай, келіп едім ғой. Ап, 12 мың, 14 мың алады дедік достар. Жарайды, ештеңе емес, бізде 185 мың әлі бар, ақша бар бізде. Так, енді біздерге бәрін өзгерттік, енді турбо өзгертуіміз керек. Турбоны білмеймін, мынандай қоямыз ба деп тұрмын да. 130 мың. Или бірінші жұлдыз жинап алған жақсы сияқты да. Или жұлдызды қоя тұршы. Жаңағындай VIP сатып алса, егер VIP сатып алу керек. Тюнингқа онда біздер моторларын тюнингтауымыз керек достар. Қараңдар. Мына 900 аттың күшін береді. Сразу мынаны сатып алмаймыз ба? Давайте. Ал достар, сатып алдым. Смело. Мынаны қоссаң азайып қалады. А, тек біреуін сатып аласың екен. Тюнингтан да сондай болып тұр ғой, қараңдар. А, мынаны сатып алу керек 66 мыңға. 66 мыңға жеткізіп тастау керек достар. Біздерге, біздерде 53 мың бар. Көрейікші ана турбо қалай екен. Бір турбо қою керек, енді жаңа тюнингтан болды. Сонымен Lamborghini готов. Қараңдаршы. Дауысын көрейік ал. Уй бай, уй бай. Мә, қараңдар. Атып тұр ғой мынау деген. Стартын қараңдар. Е-мое. Мұны масқара жүріп кетті достар. Ананы қойсақ вообще шығар. Тек 66 мыңға жеткізу үшін бізде 53 мың бар. Кішкене такси ете тұру керек. Такси ете тұру керек. Мұны обороты жынды қараңдар. 7-ден 0 дейді. Оппанна. Адвокат дейді. О, кеттік сені. Апармағанда кімді апарамын мен? Смело, тек қайда? Алыс жер ма? Алыс жер болса, достар, 10 мың сондай беру мүмкін. 1,5 дейді. Давай 1,5-нан 2-ге көтер. О, 2 есе береді ақшаны. Көрейік қазір. Мә, қараңдар, уже 280-ге сразу апарды ғой. 300. Қанша? Ой-ой-ой, жолдан 300 бірдеңеге апарды ғой. Мұны масқара апарады. Сондай теп-тек жол керек та бізге. Біреуде машинасы бұзылып қалды біздегі адамдардың. Я екіден түспе. Келдім, келдім, міне алып келе жатырмын. Тоқтамайды ғой, но екіден түсіп кететін болды. Давай, давай, түсші. О, 2-де 0. И 7000 берді достар. Да бізде біреудің машинасы бұзылып қалды ғой. Біз жөндейміз достар, қараңдар, механикке жібереміз. А, бір механик қой бізде. А, механик сол үшін екен ғой да өткендегі. Так, бізде 60 мың бар. А. 60 мың бар, я. Енді бізге 6000 теңге керек тағы да. 6000 теңге керек.
Мына жерге апарсаңыз, ойбай, наларга соксат экен го. Осыларга да өтүп кететиндей кылып коймады ма экен? Так, мына жерге келемиз, давай, түс ал. Түс канча берет но? Азгынтай берди го акшаны. Так, биздерге бир богатый человектер керек. Кымбат-кымбат, мына турбон доосун караңдаршы. Вот-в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 от
Так. Көреміз қазір достар мына жерлерде. Үште 8 дейді. Ё-моё, ен о 6 6 дейді. Мынау не пілі? Манекен ба? Қап қарап тұр ғой. Кеттік ал. Так, осыны апарамыз. Бізде 61 мың бар. 5 мың теңге ғана қалды достар. 5 мың жеткізсек смело жаңа ең соңғы тюнингті қоямыз. Қараңдар сосын смело жоқ. Пуля алып кетеміз ғой. 2.5 береді мынау. Прикин. 2.5-ке көтерілді ғой. Аха, Lamborghini ұнады ма саған? Жылдамдығы ұнай ма? Қараш. О, шашың желбіреп келе жатыр ғой ішінде отырып. Қараңдар мынау үйінен түсейін деп жатыр ма? Елейін. Қандай қандай жүр мынау? Қонақ үй ма? Аа, қонақ үй екен сен. Андай мен түсейін деп жүрсің ба? Аха, Lamborghini-ді сол үшін шақырдың ба? Атайып тұр түсейін деп жатсың ба? Давай, 5 мың беріп кетші, брат. Давай, қанша бересің? Бердің ба? Потолок достар мынау менің видеомдағы ең үлкен потолок осы ау деймін 17 мың берген. Телефон емес мынау достар көрдіңдер ма? Базар жоқ. Сауыш қап-қара жігіт деп комментария жазып кетіңдер. Красавчик мен Lamborghini-імді тюнингтен аламын енді смело қараңдар. Тюнингқа кіремін ең соңғысын қоямын міне 66 мыңға. Сауыш дейсің да. И 1200 аттың күші бар менде деген. Мен Lamborghini деген сұмдық енді достар. Қазір көрейік. Енді жұлдызын артынан көтереміз. Ойба, неқті жаяу қалдым деген осы екен ғой. Қараңдар машинамды қарады. О, мына жақта тұр ғой. Әй, хотя мына бір жолға әкеліп қоймайсыңдар ма? Жарайды, онда мен сендерге паркур жасаймын қазір. Былай, былай. О, Lamborghini-ді қараңдаршы. Әдемі болғаны жоқ па достар? Комментарияға жазыңдаршы. Керемет болды ма? Қараңдаршы, вау. Сұмдық па? Даусын көрейікші енді. Ух ты, қараңдар. Масқара достар, кәдімгідей. Давайте достар, осымен видео аяқталды. Срочно бір жаққа кетуім керек. Лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. 15 мың лайк смело жетіп саңдар, келесі гонка болады айтпақшы. Ана спавында жүре беріңдер, сол жақтан тауып аламын ғой. Если что, сол жақта жүріңдер или чатқа шығамын ғой өзім, короче, жазатын боламын. Давайте келесі гонка жарыс болады достар.